Aduh, tempat tidur. Aduh. Aduh. Wah, Ratu. Ambil, ambil, Gus Wati, Jagoro. Ayo, Jagoro, Saratu. Ampun, Cina. Malih. Alon-alon, Gusti. Jagoro, Sedut. Jagoro. Terus. Kok Bang Bin ngedengang sastra. Urusan, urusan, Ratu. Wah. Wah, tiat, wah, tiat, jaya, Ih, balane. Dewa Sarayu. Menawa kinten natang mingan mirip dewa sing ingat. Inggih, babasan patut. Amun konden wek siwa duaran dewa, dong, dong, angkian, apa nih? Yang setata mari. Yen sing di dewa percaya, kengken kesaktian bapa ancit pusaka di dewa. Boleh dija, bilih bapa. Sing ancit, ancit senjata, Gusti. Marangan. Weh, kacau. Kacau, kula sang sakti. Kepala begini. Wah! Adi kéné barang. Aduh, Gusti Patih. Ngiring mangkin. Angkilin semeton rakan, Ratu. Iya, kok Patih Medang Kamulan sing jajah, sing makirik. Nggih. Kéwala ngudiang orang nung lah kok Patih. Dojo besik. Patah panjang Medang Kamulan, pangidang matiang bapa. Konden kan. Wali. Sampun kéné durus. Iring, iring, tauhin. Semetoné. Semeton, Prabu Gusti. Agrana Janapati. Durus. Bebarengan antos, antos sini. Gedé, sesuakan pada pasti. Aro janu bau dana tangan wis kaya. Oning Medang Kamulan. Apa? Uparaya parang putih kanang larang. Kaya, kaya mati. Ate pakai sira. Ayo. Oh, mati kanang pancung. Ingkang latri. Sesambatin luwih. Yén tawang. Banyu. Kéweh mik selegengki kaguang né beli. Nah, sing kékén, sing kékén. Kuananging sanging sura para jana, jana nuraga di wikat pangguh. Ngali-ngali mikir, dia kadang ngoyong nih gitu. Ini MTV. Lén cekeran cainé, Don. Ijo mikir besik nih. Wéh, Déwa Ratu Agung. Dan ambat-ambat, dan ambat-ambat. Juga paripurna paidepan déwék titiang. Lamunan jani. Dia nggak tahu. Midawar, midar panglayaring. Ayo dong. Hep. Woi. Woi. Perasaan. Itu gending. Ayo, Dodot. Ayo, Dok, ayo, Dok, ayo, Dok. Dodot, Dodot, Dodot. Sing ambat-ambat. Saja. Liang ngiring sapamargan dané Rakrianupati. Janapati. Jana. Jana ing araning manusia. Pati abet kepatian. Sang agawe Dursila. Dursila. Ané demen nyalanang aji ugig. Apan ada beli jajan dini. Ada né di Medan, ada sedeng ngejar. Nah, lu biar cai pas diunang munyi. Yén ngiring sapamargan dané Gusti Patih, yén satuan buat kawedandan dané, pinaka tabing wijan cakep, wih, Déwa Ratu Agung. Ada né dini. Di Medan. Nah. Réh kasayang Idang Bapa. Nah, dané Gusti Patih ngicalan ané madan kamelaratan. Wah, ilang munyiné. Dini di Karang Kepatihan medang kebulan. Mapan ada pakikin kangkatané? Mapan ada cai kateganin beli dini, titah Ida Ananda Ratu. Mapan ada wibawa dané. Pang sing kasep bulan beli cacak. Ngadang kene kangkatané. Asa déwék. Nah, yén rumah. Kéné carané, dadi malu muyung dini kejep. Cakatan kene. Daweg kalih mijil sira Sri Bupati. Oh, sira Kriyana Patih, Janapati. Inggih, titiang Caraka. Sampun siaga jaga. Titiang. Wayu turang pariana ngemit separi mijil tuata kayu mangké. Inggih, titiang nénten purun kirang siaga. Jagi natah tel daging pawacanan Palungguh Gusti Patih. Terus medal mapawungu. Ngejot tinindos aksara. Sayuwakti madaging kadi bawas Ida. Dasa aksara sapadang angi nama Siwa. Terus alon-alon, alon-alon tedun. Sayuwakti ngadegang Sang Hyang Angkasa, Ibu Pertiwi, wantah Ida Sang Hyang Tunggal. Iya. Deleng, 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 ri separi wijil tuan tekai. Inggih, kirang siaga titiang. Jagi natah tel daging. Amrasa ikatang dasa. Hut. Yén sampun anggan dané, angrangsuk busana buat kepatihan dané. Déwa Ratu Agung. Ini jani rebah. Moga gelung jani rebah. Sesocan sahananing jaga satru. Jaga satru mirah delima. Wah, tetel mas intan muang wanik. Wih, Déwa Ratu Agung. Nganggé inten berlian. Madasar ban mas mulia. Oh, anu. Béh, warnanya, warnané mawibawa pisan. Inggih Ratu, durus, durus, Ratu. Kemudian Sang Hyang Trimurti kayu. Nyangkepang Sang Hyang Trimurti. Brahma, Wisnu, Siwa. Lén, lén, jagat Medang Kamulané, Dun. Sapamedal dané Gusti Patih. Iya. Oh, inggih titiang Gusti Patih. Ulun kampuh sarwa poleng kayu mangkin. Nah, kekampuh kamen anggan dané nganggén sarwa poleng. Poleng. Putih. Nah, wénten ini ketatuan lu bini. Patih ingarané patuh, tih ingarané titah. Ida Sang Anata. Uning Ida ketatuaning rwa bhinéda. Ada selem. Ada putih. Ada luh. Ada muani. Ada dharma. Ada adharma. Ada cétana. Ada acétana. Aksarané nurun aturané ang lawan. Ya, aksara satelit. Aksaran Ida wantah ang ah. Ada. Tunggalan Ida Sang Hyang Angkasa lawan Ibu Pertiwi. Oh, bener, Pak, bener. Inggih. Inggih. Yadané jinané duata kaya mangkin. Paman, Paman parekan aji. Yén kéné sapamedal gelah, dah Paman cacat, Paman jani. Nah ring dija titiang genahang linggih Palungguh Gusti Patih, sing kéto, Dot? Iya, iya, dadi ulun Palungguh di kandang Catuspata kang Jayapura. Baik, yén di Catuspata, Dot. Di paempatané waluya kadi Sang Hyang Kalantaka Palungguh Ratu. Mawibawa. Inggih. Oé, mawibawa, prabawa. Prabawa. Iya, iya, samangkana craka kowe king tut muri lampahku kaya. Dot. Pangandika Ida, bangunan cai ajak beli. Iring, iring sapamargan dane. Putrane. Mandala. Oh, Ratu Gusti, Gusti Patih Palungguh. Dados, dados majangelan Palungguh Gusti Patih. Taler tios datu wedanan Ida. Napi sané mawinang Ratu asapuniki, Ratu? Dadi mabener saturan kecraka. Bapa marmintan rumeseng ring wastu kayu mangkin renah tuwatya. Mula saja bedah cara raos pamané. Dadi sukseha dayaning ati buka gelah paman. Wapan wuleti kanang dasa werda. Nah, mapan Ida mireng kadi orti iriki ring Medang Kemulan. Sang Weka Jati, Sang Madwi Jati, Sang Wika. Nemo aran pupragrahan. Angawiruk tur mangsa, mangsa manusia. Mapan ada maraga wiku ané maparab empu barangan. Nah, to sing ada lén ané mangsa mangan manusa ané suba mati. Sing salia pinaka wiku. Nah. Lerakan berau aman. Nah, paman, paman buka jaka dua, paman pang nawang. Pelih, pelih parilaksana empu barangané ento. Kéwanten. Mapan sumurup Sang Hyang Baskara di Pati. Mapan suba sumurup Sang Hyang Baskara di Pati. Mula aku jujug di kanan sétra kan. Inggih, inggih, lurus, lurus, Ratu. Gusti Patih. Rut. Kemelen-kemelen, Rut. Iring, iring, akan iring, iring. Inggih, lurus. Oh, inggih, Ratu. Gusti Patih. Oh, iya, itulah, Pak. Ayo, kita kirang siaga. Mapan sampun tengah inang. Mapan suba tengah lemang. Lah tut muri lampah. Iring, iring, iring. Patih. Gajah. Pang sing kasih pejalan. Kasih, kasih, kasih. Rasa dulu wasat sapualang. Ajaran kadi pamargan tani. Sampun prapti kana. Déwa Ratu Agung, Dut. Malénan. Lénan saget makliep rejana. Aduh. Rem, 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 ikan nang jagat. Merem-rem jagat raya né. Andang saruh ulem, ulem. Sabuana suara jodoh. Wah, ngerang-ngerang, wiras rituas buka imah. Wih, Déwa Ratu Agung. Ngaung-ngaung munyin bulu yoké. Ana suara gagah makala. Ada munyin kuat. Ya. Wih. Ida Sona muang gagah. Wih. Cai kuluk ajak kuat. Iya, iya, ini jana pati uluh. Kita nurun ada sesian Empu Barangan. Ida sing ada lén tuah sisian Empu Barangan. Cih, wani kita langan parilampah kita ya, Mak. Wah, wani Nyai nyangadan sapamargan dané Gusti Patih. Maaf ya, maaf ya, aku. Minggir ci, mirip-mirip, belain-belain, nah. Iya, nada maaf ya, aku pasti kita. Heh, yén cai buka ajak dadua, sing magisin, sing mapiak, pecah nyai buka dadua. Cah! Empu Barangan punya dia. Empu Barangan iwé. Itu pinaka wiku. Beh, cai pinaka wiku, cai. Nanging sing sampun. Kéwala. Pelih parilaksanané nglarang ini madan Birawa. Wah, kada ling nentran waktu. Kéwala jani beng-bengan. Matan ciri kudu. Iya, iya, niki pulang mangap, pulang, pulang, sampun. Nah, lah, né jani tolih. Kabéh wicak jagat pedang pamulané suba ada di depan iban cainé. Yuki mau isih. Mula saja sakti buku dadiné. Angin dana pati datang mundur sempat. Heh! Né bojana pati musim magiring. Iya, jalan tu. Ada api liu dini tiba alang té. Nah, sing ada lén Empu Barangan, suba masuang ané madan kesaktian yone. Iya. Iya, iya, tu metu keni maring kana lidah. Suap di lidah yone. Iya, iya, tikel mengarang geni Brahma campur tala. Tu sing ada lén madan geni campur tala. Iya, iya, tu mau membicarakan geni maring kana eta. Yén ada api uli peningalané. Iya, iya, tikel mengarang Brahma Surya Kembar. Tu madan Brahma Surya Kembar. Iya, iya, tu membicarakan geni maring kana. Banyak pesu api uli kupéné, Dut. Iya, mengarang geni Brahma Kunto Wijaya. Tu madan Brahma Kunto Wijaya. Inggih. Ayo, pida lemah, Pak. Titiang teman-teman. Ada asakan ke? Inggih. Yén asapunika mangdané terkasep tiang jagi tungkil. Ketemu kita. Ketemu, ketemu. Bang Ingkarana. Matinya. Nah, matinya. Adéng, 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 Bud. Minggir! Minggir, Ceng! Jejak sangkal aja. Ya. Waduh, taling né lantah. Hah? Layang né lantah. Iya. Matané ngendi? Kuping né ngendi? Édana. Ampun pesu calik. Wéh, cai, cai Empu Barangan. Jaga. Menawa kita sampun nyuti reba. Mirip suba mu dadi reba nyi. Yéko marmin dadi upan, siung upanjang kali mangkin. Nah, keranayang salingné suba lantang. Iya, iya, tuh, mangkana iya, iya, tuh, kok. Iya, iya, niki jadi pagi di Prayo Meruan. Jani anggan dadi Gusti Patih Janapati lakar waku kudang ini. Dadi mayuda sarempu parama. Durus, Ratu, durus. Dana, dana, Ratu. Sampun nyuci rupa ini Empu Barana. Déwa Ratu Agung. Aéng-aéng saja. Wéh, kena, kena, Déwa Ratu Agung. Jegég, jegég Gusti Patih Kaligon. Wéh, makecerah, makecerah jagaté. Ulian munyin Empu Baranané. Wéh. Mawibawa. Wéh, Déwa Agung. Eh, Janapati ciwi. Wah, kakendalingan dona. Jani béng-béngang koping ciné nah. Wah, ngaku katun. Dong mirib apa tepuk ci jani. Wanuang sira. Empu Barangan. Kalugra mabérawa. Apa mawinan Empu Barangan kalugra bérawa? Wapan ya, ngawakening Buddha Baka. Madan pangawakening Buddha Baka. Janapati. Janapati. Weruh kita ring carcan geninku. Nawang mula ci buat kesaktian apin waké. Kawisésan mijil geninku. Kawisésan dusun apin wakéné. Nanging ni lungguh nia weruh ta kita sangapa paweh geninku. Nawang ci tongos kéwala ci sinama nyén ané ngemang panugrahan itu. Yéka juga Sang Hyang Siwa Jagatnata. Duh, sing ada lain ané ngicén Sang Hyang Siwa Jagatnata. Walaning ulun nyatur puja. Rikalaning tiang nyatur puja. Ri kandang sétra bebajangan. Ditu beli di sétra bebajangan. Ing gumuk agung. Di gumuk agung. Yasanku. Bih kéto nunas yasa. Pamangan watanganing manusa. Dadi makan-makan jek bangkén manusa. Nah, mala juga ulun weruh. Duh, ngilangan mala di guminé kéto. Yén jati kita mawisésa. Yéh, jana mejaya. Yén mula Janapati mula sakti. Wadi kita wani ngaruwek manusa sedeng mamuja. Dadi bani nguwek lemuné sedeng pules. Léngéng aji Sang Hyang Saraswati. Yén alih di kecapin sastra. Yén anu wong sedeng mamuja, sedeng atuh, sedeng amangan. Yén ada anak nuwek anak sedeng ajeng, sedeng sirep. Jadi juga. Pocol tuh. Matiang kinantiang. Pang sing pocol anggan dané Gusti Patih. Paling-paling bisa nu mengkeb né. Pinjam mas. Jane mengkeb Gusti Patih. Wah, bingung, bingung. Bingung. Barangan tengah tempat di jero ngoyong. Jero mengkeb. Ngendi pulungan? Dah, besi nepukin apa? Hitam. Jadi. Dah, kali no kau sing ada. Dengok angin sing ada. Dengok kau sing ada. Bingung. Bingung Empu Barangan. Wan sida kita. Wah, mencelakakan si Empu Barangan. Kéwala sing ngidang kudang ciné lakar ngematiang Empu Barangan. Aja, no. Béh, kéto nyén pang tawang ci. Wéh, kéto aing né Empu Barangan. Jani pang tawang. Béh, seger. Né suba jani, Don. Bener, bener, bener. Dorang, dorang, bener. Sedeng inti. Bang, bang sing tawang. Tawang. Bang. Né gantiné, gantiné Empu Barang nyungsep. Bang Empu Barang dén sing ngerti. Wéh, sedeng nengok né. Gelisian, gelisian. Gusti Patih, gelisian. Banten né kan. Wah, wah, wah. Aduh. Aduh, tempat kita. Aduh. Aduh. Wah, aduh. Janapati! Janapati! Wadi kita kapilah. Dadi layu kudan ci déwék. Wan mawi sesa. Yo. Yo koné sakti. Manying ri kanang awak karya. Ngalih sing ngidang apa senjata awak kudang sariran Empu Barangan. Di, yén kéné terunguang, lan plaibin, plaibin. Lan, lan, plaibin. Wadi dadi melesak kuya. Wan kapur. Nanging Empu Barangan weruh apak sukutnya. Yéki denilah dening Empu Barangan. Sinah prasida, prasida mati sakedap. Wantah sida kita. Kanti pamit, kanti seraya lawan sira Banaspati. Wah! Banaspati Raja itu. Kotak waktu. Wus buruh barang. Ayo. Malih. Matur sanget cukup kuwi. Mangke kita. Ya, Rai. Katan ning curug lawan kubarang. Iya. Bentar-bentar. Maju ya. Kayaknya biasa aja. Ya, biasa aja katanya. Langsung ada. Pencet, pencet, pencet. Langsung.